Hello family members, aji bi moi la channel te welcome kuri ase. Aji tu ekdam mon dukh laga kotha apni khan ke kobole ase. Ama la bhoni Lamri la, tai Kiphire village laga ase. Tai ek rati pet bikhai ase koi kena etu Kiphire hospital te loi jaise. Tate loi jaisile etu tai laga pet te olop problem howa para etu Kiphire te tu kuribo para nai. Takhan civil hospital te jaise Dimapur te. Aro tate jai kena civil hospital te bi takhan ultrasound ki ki kuribole tu para nai. Takhan Zeong te aro takhan ke pathai dise. Zeong hospital te jai kena already tai laga ultrasound, X-ray khan sob loi kena takhan etu tai laga nari olop problem ase koa para takhan operation kuribole takhan kotha milai loise. Etu piche te takhan operation kuri kena takhan olop financial problem howa para takhan ghor te jai kena etia ghor te boha ase. Etu para moi la viewers khan kiman jon ase, aman ekjon para ekjon ke modot kura, aman ke bless kuri dibo. Etu para 1 toka para loi kena 2 toka aman kun kun para takhan modot kuribole ase. Moi laga screen te already GPay number ase, apni khan tate GPay kuri dibo pare. Aro already etia takhan ghor te release kuri kena ase. Aro tai baba para ekta request kura apni khan ke video, short video apni khan ke dikhai dibo, please skip nokurina sai dibi dei. Poila Isor ke dhanyabad di ase. Ami la bacha achanak bimar hoi jaise, aro ek rati tai ulti kuri kena civil hospital te Kiphire te loi jaise, aro etu piche te tate dui rati ghumaise, aro tai khan para doctor para koi dia yate Kiphire te naparibo, Dimapur loi jabi koina Dimapur civil hospital punchise. Tate bi ek hapta enika boise, tate bi eku relief pa nai. Etu para tai khan para koa toh Zion te loi jabi koina Zion te loi jaise, aro tate CT scan khan aro etu X-ray khan etu khan loi kena tai la nari bimar ase koina nari tu operation kuri dise. Aro etu operation kura piche te moikhan tu financial te napara para tai tu olai kena etia ghor te ase. Moikhan financial te bi chitok ase, morom para family members khan kiman jon etu video sai ase, ami bacha bachabole ghor kuribi koina sob manu ke pray bi madad lagi ase koina sob manu ke request. Already video tu apni khan sai loise. Etu para aman video tu hoile ekjon para ekjon ke etu share kuri dibi, aro kiman jon para modot kuri ase, Isor para apni khan ke bless. Aro tai khan ek dui din piche te aro hospital te jabole ase. Please viewers khan kiman jon ase, hoise koile bi please etu bhoni nimite apni khan laga prarthana lage de. Aman kun kun hoile bi aji tu takhan laga family te problem ulaise, aro kali tu aman la family te ulabo na kun laga family te ulabo, etu tu Isor he jane. Etu para aman charity etu kuribole bi alchi nakuribo lage de. Kile mane mission kam tu etu khan ase. Etu bemar manu ke modot kurise koile tu aman bi bless pabo koina etu bi apni khan ke janai di ase. Koa nishina charity te kiman paise etu bi moi apni khan ke kobole ase. Please moi la viewers khan kiman jon ase etu apni khan charity kuri dibi de koina janai di ase, aro alak khan ke bi share kuri dibi de koina apni khan ke janai di ase de. Aji laga vlog etu hobo, next vlog te aman log kuribo de.